Алмабикә сығып ҡарап ҡына тора себешләремде ашатҡанды, үтеп кенә киткәндәр, эшкәндәр инде. Ҡарағыҙ әле, мына Өммөгөлсөм дә әйтәм, эй, мынау себештәрен әллә ни күргән булып, сәғәт һайын ашата, уларға йыр йырлай, бейеү бейей инде. Ярай инде күңеле булһын, ашатһын әйҙә. Но цыплят по осени считают. Күрербеҙ әле. Нисә себеше тауыҡ булыр микән, әллә әтәс булыр микән? Өммөгөлсөм бейей, мин әле бейей белмәйем. Я, мин дә бейеп күрһәтәм. Кемгә килер икән беренсе, һиңәме, миңәме? Мин алып ҡайтырһың инде. Һинең һыйырың быҙаулаған, һарығың һуйылған итең бар. Минең һарыҡты йәйгелеккә ҡалдырҙым, һыйырым быҙауламаған. Абау, 40 йыл буйы йәшәп, һин уның холҡон һаман белмәйһеңме ни? Ул бит инде үҙе баш, үҙе түш. Кемгә килә, шуға килә инде. Ҡәйнәгә ҡаршы булып, инде нимә эшләйек? Ҡәйнәгә ҡаршы булып, инде нимә эшләйек? Улдары менән йәшәйбеҙ, беҙгә бирешмәйбеҙ. Улдары менән йәшәйбеҙ, беҙгә бирешмәйбеҙ. Шулай ҙа ҡайтып сәй ҡояйыҡ әле. Бына килендәр ни хәлдә була? Бына беҙ килен булып төшкәндә ҡайны-ҡәйнә белән һөйләшеү юҡ, ҡайнағаларға ҡарау юҡ. Бына хәҙерге замана килене нимә генә әйтмәй инде әбейҙәр тураһында. Бына мин шуға кеҫә телефоны белән хәбәр иткәйнеме ҡаршы алмайҙар. Бына ҡайҙа барырға? Бына бейек итеп йорт һалып бөткәндәр, эй, балаларҙың хәлен беләм тип килгәйнем. Бына мин аларҙан ҡалышыр тип уйлайҙармы? Ә, ну-ка. Биш бүлмәле өй һалалар, береһендә урындыҡ. Биш бүлмәле өй булһа ла, әбейҙәргә урын юҡ. Килен әйтә, үҙем көтәм, кухняла йөрһәң генә, пенсияңды алып килеп, ҡулыма бирһәң генә. Кухняңда ла йөрмәйем, пенсиямды ла бирмәйем. Хөкүмәтең аҡса бирә, күҙеңә төкөрмәйем. Килендәрем эштән ҡайта, Берлинде еңгән һымаҡ, ҡәйнәләре баҫып тора, төрмәгә төшкән һымаҡ. Ҡәйнәмә ҡунаҡҡа барған, ҡулымда бер сумочка. Ҡәйнәмә ҡунаҡҡа барған, ҡулымда бер сумочка. Сумочканың эсендә биш тинлек бер булочка. Сумочканың эсендә биш тинлек бер булочка. Ҡәйнәнән ҡунаҡтан ҡайтам, ҡулымда бер чумаҙан. Ҡәйнәнән ҡунаҡтан ҡайтам, ҡулымда бер чумаҙан. Сумаҙандың эсенә һыйыр ғына һыймаған. Сумаҙандың эсенә һыйыр ғына һыймаған. Ҡәйнәнең ҡәҙерен белдегеҙ, ә? Ишегемдәге күлдәгемдең итәк-итәк иткәне, өҫтөмдәге күлдәгемдә итәк-итәк иткәне. Ҡарағыҙ әле, йүкәсен ағаталар, ҡара. Нимә? Вәт һин аларҙы. Кем мына үҙҙәре матур, үҙҙәре зәһәрәк. Нимә, ҡыҙҙарың арып торһон? Мына малайҙарың да ҡәҙер иткәс булған инде, мин дә йүкәсен ағатып ҡарайым. Мына, малай, мына шулай итеп ҡунаҡҡа килдем. Май ҡаймаҡ, ашъяулыҡта биш бармаҡ, ҡаҙан түләй, ашайым, эсәйем, туҡһан йәшкә еттем. Мына йөҙгә етермен тип уйлайым, эй, ошолар менән. Алла бирһә, ә?